M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale okondeka tikulandireni kulikonse kumene muli kuno kuti tilankhuleni Ambuye pabwalo pamene timagawana mawu a Mulungu, pamene Mulungu amatikutitsa ndi mawu ake ndi kutipatsa moyo wosatha. Pamene tikugawana mawu a Mulungu lero, tikumbukire kuti lero ndi 5 May 2023 ndipo tili mu Mulungu wa folo wa Pasaka, kupitiriza ndi chimwemwe chathu kuti Ambuye Yesu adoka kwa akufa. Mawu oyamba akuchoka m'buku la Ntchito za Atumwi mutu 13 kuyambira ndime ya 26 kukalekeza ndime ya 33. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Benedicto Mphoka kuchokera ku St. Anne's Parish, Ganya, mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokeramo uthenga wolembedwa ndi Yohane mutu wa 14, ndipo tiwerenga kuyambira ndime yoyamba kulekezera 6. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Sylvester Kansimbi, achipani cha nsembe a Spiritans kuchokera ku St. Anne's Parish, Ganya, mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Zimene adalonjezazo iye wachitira ifeyo pakuukitsa Yesu kwa akufa. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi mutu 13 kuyambira ndime ya 26 kukalekeza ndime ya 33. Nyumba ya mapemphero ku Antiokeya ndi la Pisidia, Paulo adayimirira nakweza dzanja kuti anthu akhale chete, ndipo adayamba kulankhula adati, inu abale, zidzukulu za Abrahamu ndi ena nonse opa Mulungu, uthenga wa chipulumutsowu Mulungu watumizira ife. Anthu okhala ku Yerusalemu ndi akulu awo sadazindikire Yesu, ndipo sadamvetse mawu aneneri amene amawerengedwa tsiku la Sabata lililonse. Komabe pakumzenga mulandu Yesuyo kuti aphedwe, adachitadi zimene aneneri adaneneratu, ngakhale sadapeze konse chifukwa chomuphera. Komabe adapempha Pilato kuti Yesuyo aphedwe, ndipo adachita zonse zimene zidalembedwa za iye. Adatsitsapo pa mtanda paja namuyika m'manda. Koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa, ndipo pa masiku ambiri adakhala akuonekera kwa anthu aja amene adamperekeza ku Yerusalemu kuchokera ku Galileya. Amenewo ndiwo amene akuchitira umboni kwa anthu atsopano. Ndipo ife tikukulalikirani uthenga wabwino wakuti zilipo zimene Mulungu adawalonjeza makolo athu. Tsono zimene adawalonjezazo iye watichitira ifeyo, zidzukulu zawo, pakuukitsa Yesu kwa akufa. Monganso dalembedwera m'Salimo lachiwiri kuti, iwe ndiwe mwana wanga, ine lero ndakubala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye
Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu. Tikuwerenga uthenga wa Yohane mutu wa 14 ndipo tiwerenga kuyambira ndime yoyamba kulekeza ya 6. Yesu adawuza ophunzira ake kuti mtima wanu usavutike. Khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso. M'nyumba mwa Atate anga muli malo ambiri okhalamo. Kudakakhala kuti mulibe malo, ndikadakuwuzani. Ndikupita kukakonzerani malo, ndipo ndikapita kukakonzerani malo ndizabweranso kudzakutengani, kuti inunso mukhale kumene kuli ine. Ndipo kumene ndikupita ine, njira yake mukuyidziwa. Tomasi adati, Ambuye, sitikudziwa kumene mukupita. Nanga njira yake tingayidziwe bwanji? Yesu adamuyankha kuti, ineyo ndine njira, ndine choona, ndiponso moyo. Palibe munthu angafike kwa Atate ngati sadzera kwa ine. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Habari yanga okondeka, takumananso tsiku la lero lachisanu mu Mulungu wa folo wa Pasaka. Ndipo uthenga wabwino mawu amene akutisogolera kunena kuti ine ndine njira, ine ndine choona, ndiponso moyo. Tikayendayenda kukumana ndi anthu, kuzungulirazungulira, tikuona anthu akufuna njira yoti yafikitsire ku moyo wosatha, yafikitsire kumene kuli zabwino. Tikakumana ndi anthu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, anthu akufuna kumva zoona, anthu akufuna kuona choona, anthu akufuna kumva zenizeni. Tsiku ndi tsiku pomakumana ndi anthu, tikuona anthu amene mwayo wokha aona ngati palibe chilipo, sali ya moyonso ayi, akufuna moyo, moyowo moyo wosatha. Ndi Ambuye Yesu ayimirira pakati pathu tsiku la lero ndipo akutiza kuti ine ndine njira. Tilibe zifukwa zosokererera, tilibe zifukwa zowathera Ambuye Yesu, tilibe zifukwa zoyenda njira zathu, chifukwa iwo akuona kuti ndiye njira. Iwo ndiwo otithandiza kuti tipite kwa Atate, iwo ndiwo otithandiza kuti tiyende chitsogolo. Ine ndine njira, ife toyifuna njirayi kuti tidzeremo tikafike kumene kuli Atate. Moyo m'masankho, moyo timapanga zisankho. Chisankho tikuphunzira lero kutsata njira imene alambula ndi Ambuye, kutsata njira imene ayisalaza ndi Ambuye. Akupitiriza Ambuye kunena kuti ine ndine choona. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, moyo mwathu, mabanja athu, mdziko lathu muli kunamizana. Sudziwa kuti kodi choona uchipeza kuti. Ukamawerenga newspaper zosiyanasiyana, ma media house osiyanasiyana, sudziwa kwenikweni kuti kodi choona chenicheni ndi chiti. There is an influx of information these days, and you don't know which one is the best, which one is the credible one. Tingatsate ziti. Ambuye sakunena kuti ine ndine choona. Mulungu abweretsa choona pakati pathu. Ngati tikufuna choona, zina tizisiye, njira zina tizitseke, koma titsate ndani? Ambuye Yesu amene akunena mosabisa kuti ine ndine choona. Anthu akufuna zoona moyo mwawo, anthu akufuna chilungamo moyo mwawo. Choona nchimene Ambuye Yesu akutiuza. Ndipo pamaliza kunena kuti ndine moyo, moyo wamasiku ano wamatenda, wovutika, wothatha ndi imfa, wamavuto tsiku ndi tsiku. Tuvutikiranji umalowera kwina kufuna moyo, ndizo kuti watipatsa moyo ndi Ambuye. Pozindikira kuti watipatsa moyo ndi Ambuye, chimatipangisa kuti tiziyenda njira zina ntifuna moyo. Mona anthu opeza bwino, anthu ovala bwino, basi kunamizidwa ndi asing'anga.
wapasa mankhwala mumwe mankhwala amtatsinzina mankhwala amkamwera muli pa mphambano ya njira. Munthu ndithu wanzeru zake apita kofuna moyo kwa anthu ngati amenewo. Ambuye salayima pakati pathu natuza kuti ine ndine moyo, ndine choona, ndine njira. Akupitiriza Ambuyeso kuti ndikupita kukonzerani malo. Tudziwe kutsogolo kuti ukafuna malo okhala. Timavutika kugula malo, kuvutika apa ndi apa tipeze pokhala. Ambuyeso akutiuza ukakonzerani malo. Simbali ameneyo, si munthu wotikonda ameneyo. Pamene tikusinkhasinkha mawu a Mulungu a tsiku la lero pano patilankhule na Ambuye, tiye tiwalondola Ambuye Yesu amene akutitsimikizira kuti ndiyo njira, moyo, komanso choona, ndipo atipatsa assurance ya nyumba zabwino kutsogoloko, malo abwino kutsogoloko oti tikakhaleko. Tiye tiyendere limodzi kupita kutsogolo kumene tikudziwa kuli mzinda wathu, kuli malo athu okhala. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Sangalala ni, ino mafungo